Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Kia orana, malo lelei, namaste, ora o keta, mauri, malo lava soifua maua ma le lagi mama, and warm Pacific greetings to you all. We're going to make a start, and I'd like to um, first invite uh, Edward Ellison, uh, Runaka Upoko, to start us um, our proceedings off this evening. Off day. Tēnā rā koutou, kia ora, Oliver Nāka, Talofa lava, malo lelei, kia ora, kia ora nā, mauri ora. Tēnā rā koutou katoa, ka nui te kōtaki ngākau i tū ana ki mihi, mihi atu ki a koutou katoa, ngā karangatanga maha koutou katoa. I ngā iwi Māori, ngā mihi atu ki a koutou me ōna mauka, me ōna marae maha puta noa o te motu, ngā hau e whā, nō tēnā, nō tēnā, nā, tēnā rā koutou katoa. Ki ō tātou nei whanaunga nō te Moana nui ā Kiwa, mō, mō, nō ngā moutere, tēnā, nō tēnā, tēnā rā mihi atu ki a koutou katoa, me koutou ngā iwi taketake nō tāwahi ki reira, kua tae mai nei ki tēnei whenua, ā, tēnā rā koutou katoa. Ā kui, ā koro, tae atu ki ngā tamariki mokopuna, tēnā rā koutou. Nau mai, haere mai ki tēnei whare. Kei runga tēnei kaupapa nunui o te, te rā nei, Polyfest 2025. Ko tēnei te tau 30 ngā, me ngā rua ngā tau e tū ana, e haere ana tēnei kaupapa, piki ake, kake ake ngā kapa me ngā tamariki, ā, ko kotahi 70 mā, ā, 175 ngā tīma i roto i tēnei tau me ngā 11,000 ngā tamariki e tū ana kei roto tēnei kaupapa te wiki nei. Nō reira, ngā mihi atu ki a koutou i ngā kapa, ngā kura, kōhanga reo, kura kaupapa, kindergartens, te kura tuatahi, te kura tuarua, ā, me koutou katoa. Nō reira, ngā mihi atu, piki ake, kake ake koutou kei runga te atamira, ā, kia mahi tahi koutou me ōna rōpū i roto tōna waiata, ā, kia kaha te hā, ā, puta noa te whakamahi a te tinana me ngā mahi ā-ringa i roto ōna ā, kapa kei runga te atamira. Whakarauora ai koutou i roto tēnā mahi, ā, mahi tahi. Whakangahau te whare, ā, piki ake, kake ake te ihi, te mana me te wehi o ngā kura. Nō reira, tēnā koutou, kia ora koutou katoa. Ā, ka tika ka huri ki a rātou ngā mate o te wā, wiki, marama me te tau nei, ngā mate, ā, Mai i te rerenga wairua tae atu ki te motu o Rēkohu i ngā mate o te ki a Rakiura, haere, moe mai, okioki mai rā. Me huri anō ki te kaupapa te rā nei, ngā mihi atu ki te rōpū whakahaere i tēnei kaupapa, o rātou i kaha, te kaha o ōna mahi i whakatū tēnei kaupapa mō te wiki nei, mō ngā tamariki, ā, me ngā kura, me ngā kapa. Ngā mihi atu, ngā mihi o te, ā, kau, ki a koutou kaha, te ringa raupā, ā, me ngā ngākau nui i āwhina te kaupapa, ā, me whakahaere te kaupapa te, te wiki nei. Nō reira, tēnā koutou, ā, koutou katoa o te whānau tautoko kua tae mai nei, tēnā rā koutou. Uh, greetings everyone, pleasure to stand once again. This is the 32nd year that uh, Polyfest has run, and it's grown from less than a day when it started out, probably about half a day, to uh, a number of days now and 11,000 tamariki and 175 kapa, I think. standing on stage this week and about that same number of volunteers. So mihi to everyone who's been involved in building and developing this kaupapa, which is so good for the tamariki, for the groups that stand here, for their performing on stage, working together and expressing themselves through waiata, through their reo and in their actions. Nō reira, ngā mihi nunui ki a tātou katoa. Kia ora tātou. Ko te whare nei. Te whare o te Ruahikihiki hei whare kura mōhou e tama ko kā waihuka o te awa Waitaki re atu ki ka whakairo arai te uru ki te tekoteko i whakatūria ai he taoka ko Pukekura e. He whakaroko E e. hine tahuri o tarika ki te waha koe meatia he tipuna uia koe he poke tara koe. Ko ka tipuna. E poupou ana ko Kuri, ko Rakitāwhiao, ko Rakipākaka. Ka puta mai a Manawa i te pūharakeke ki Pari whakatau tātai rakatira mai kia moki. Na te uru ka whare. Ka mate atu ki Araki kauraka tōku mate e kaki. Purupuru te tarika kapo katoea te taina nei te maka paruparu e. Atu te wharau ka kaua. I te pare kura ki raki ura riro mai a te pahita mō i te hākui o te ao i te whare kaua o Hawea te mano o Rapuai. Ia konohi. Ki au mātua kei whia te huka weiwehi ko haere ki paerau tau mai ki ka pūkakaho o te whare nei e. Kia ora tātou. Talofa lava malo lei ki orana whakalofa lagi atu. Nisambola winaka mauri talo whani aroa keta kia ora koutou katoa. My name is Tangirima Feleti and it is both my privilege and an honour to welcome you all here today, just as you've been welcomed. As a trustee and co-chair of Te Mana Ahu Ake Charitable Trust, we're proud to host yet another Polyfest, our 32nd since 1993. First and foremost, I acknowledge Edward Ellison, Runaka Upoko, mana whenua for opening our festival this evening in a way that grounds us all in tikanga, whakapapa, and our place here in Ōtepoti. Your leadership reminds us that everything we do is strengthened when we begin in the right way, with respect to whenua and tangata whenua. Tēnā koe. I'd also like to acknowledge His Worship the Mayor, Jules Raddick, and also councillors and government officials who are here with us this evening. I would also like to acknowledge my fellow trustees, our management team, and kaimahi. Ngā mihi aroha mō tō koutou tautua. Your tireless work ensures that Polyfest continues to stand strong, now in its 32nd year here in Ōtepoti. Now, this year carries an added significance as we also celebrate 50 years of Te Reo Māori being affirmed and revitalised across Aotearoa. And this milestone sits at the heart of who we are, reminding us that language is identity and identity is power. And Polyfest has always stood as a celebration of language and culture, and we honour this kaupapa together today. And to our tamariki and rangatahi performers, this is your stage this week, your time to celebrate your language, celebrate your heritage, and to celebrate your stories. You are the heartbeat of this festival, and we are so proud of all of you who will be performing for us this week. And to our families, our teachers, and our schools, thank you for nurturing and supporting our young people in their journeys. Your commitment makes this festival possible. I'd also like to acknowledge our funders, our partners, our volunteers, and our wider community. Your service and generosity ensure that this vision continues to flourish for generations to come. As we open Otago Polyfest 2025, may we be reminded that this is more than just a festival. It is a movement of identity, of pride, and belonging. And so we ask for God's blessing over this gathering. May He watch over our young people as they perform. May He bless our families and communities who support them. And may He strengthen the bonds that unite us all. Please enjoy your week. Enjoy Polyfest 2025. Make as much noise as you can for your tamariki. If you feel the need, if the Spirit moves you to get up in the aisles or on the floor and celebrate, do so. It's all live streamed. I'm sure everyone who's watching will appreciate that too. But again, just to extend another warm welcome to all here this evening. Thank you for attending our first night and being here to support our groups who are performing for us this evening. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa, soifua mai ia manuhiri. So that's kind of all the formal stuff done. And so we're going to move into our event proper, into our program, and I'm going to call our MCs up to the stage. So can we give a round of applause to our MCs, please?